What's up, what's up, dunsanak kasadonyo. Sarobok pulo baliak jo channel den, Oktrison Channel. Jan lupo subscribe, like, dan share sabanyaknyo, dunsanak. Oke. Oke, what's up, what's up, dunsanak kasadonyo. Sarobok pulo jo channel den liak, tantunyo Oktrison Channel. Channel yang isinyo gado-gado, sagalo langkok, ado sadonyo, cik kapur ajaib se ndak ado doh. Oke, kini ko mungkin den taragak ota lamak yo, ota lamaknyo bukan jo Uda Imuh. Uda Imuh sibuk kini, ndak tantu kama nyo doh. Kini den taragak ota lamak jo kameramen den yang lah lamo ndak pernah masuak kamera tu. Taragak lo den maota lamak inyo. Da Landuik, sa duduak siko santa, Da Landuik. Iyo. Oleh. Kaba leh. Ko lah sabananyo dunsanak nan di balakang layar ko, agak jadi kameramen Oktrison Channel salamo ko. Inyo dek nak amuah, inyo agak pamalu, inyo dek agak ganteng saketek, kecek inyo, eh. Iyo, iyo. Awak ndak tahu doh, maaf ni den urang. Tapi kini taragak ota lamak itu. Uni-uni kabanyo di bulan Januari ko Uda ka merit, yo? Iyo, doaan lah, yo, mudah-mudahan panjang umua, sehat, eh. Nan Uda bilo kah? Yo, baa Da, urang ka urang, urang ka urang, yo, awak antah bilo, yo, lah. Iyo, deh. Saba, Da. Itu ado maso tu, Da. Saba lah dari umua ado satu, deh. Tapi lah kuruih, lah kuruih lah badan untuak basaba. Iyo, iyo, iyo. Yo, namonyo jodoh kan ndak tahu tu. Kadang capek tibonyo, kadang lambek, dai. Iyo, dek awak kan ka baliak, insyaallah kan, tanggal 16 Januari 2019, 2020 lah. Iyo. Tu. Nan Uda, baa kini planning Uda ni, deh? Baa Uda ka manuruik awak bisuak? Nah. Kalau apo kan dulu niaiknyo kan, dulu indaknyo awak daripado Uda. Iyo, iyo. Iyo, Uda, ado gaek pado awak, yo. Nah, awak umua samo. Samo, Da, samo. Samo. Tapi baa lah, takdir lah mandului Uda kan itu. Tapi rancak yo, wah, kapa ko lah panuah tu barangkek langsuang lah. Panuah bendi, kato godang, eh. Panuah bendi tu jalan bendi, yo, kan gitu. Jalan bendinyo, nan awak lai mode oto sago lai. Cuman mak nirip jo, alun jo panuah oto lai, nunggu urang ciek jo lai, mancari urang nan ciek untuak ka panuah, untuak ka jalan ko yang alun ado, yo. Oh, gitu dah. Tibo dah, awak danga dah, ka cari karajo dah, kini ko baa ja dah. Itu lah. Sabana kan. Dok alun babini ko dok ulah dok galak ko. Dah buek konten ka buek konten jo. Oh, iyo. Buek konten ka buek konten. Jadi je lah lupo dah mancari yang itu. Jadi tak, yang tapi taragak awak di 2020 ko, awak iyo taragak. Kini lah target paliang apo di dalam iduik awak lai. Target paliang capek lah. Yang kaduo, Pak penasaran lo ado di tahun 2020 ko masih ado ndak urang yang pakai ta'aruf? Manuruik Uda, baa? Yo, tagantuang urang, eh, Da, tagantuang awak meyakinkan urang tu se nyo. Yakin ndak urang tu samo awak? Itu pun tak ada, Da. Uda lai ka babini, lai normal dah tu. Ai, ndak normal, tanyo ka awak. Tantu lah. Tantu lah, Da. Ndak mungkin lah. Patang ado cewek yang da dakek tantang nak baajaknyo. Yang ma, yang awak ajak ta'aruf tu? Iyo, yang Uda ajak ta'aruf tu. Yang awak ajak ta'aruf tu, lah tabang tu kijang ka rimbo. Lah tabang ka rimbo tu lah. Yo, baa lai awak ajak ta'aruf takajuik je lah. Iyo, mungkin Uda ado alun soboknyo mungkin. Nah. Oh, kalau sobok, kalau mancaliak wajahnyo lah acok, Pak. Iyo. Tapi inyo, yo, baa lah istilahnyo di dalam apo tu, ta'aruf tu kan pengenalan namo deh. Pengenalan tu pengen diajak sarobok, weh. Iyo. Diajak sarobok kan. Diajak sarobok, pengenalan tu yang ta'aruf tu gitu. Jadi inyo lah salah nyangko ta'aruf ko model lah gitu. Mungkin langsuang merit, mungkin keceknyo gitu. Raso tu ndak di itu, mungkin den caliak muko Uda lah, tampang kriminal mungkin nak. Tampang leh. Iyo ko, ko tampang parampok lo, iko tu baa lah, takuik lah nak urang, yo kan. Ndak, ndak, ko manuruik awak, awak ndak mamburuak Uda deh. Iyo, iyo, iyo. Menurut awaknyo kan kapalo urang kan beda-beda nanti itu gitu. Oh, itu dah sabuik, wah. Tampang, wah. Tampang kriminal, eh. Indak lah. Tampang lai kecek urang lai. Urang lai tampang Dilan ni, eh. Dilantak oto dah. Oh, dilantak oto dah. Iyo, dilantak oto. Oh, itu dah. Jadi, harapan Uda untuak ka depan, Yo, mudah-mudahan awak kan, dek dapek calon bini kan, mudah-mudahan awak, insya Allah nanti menjadi keluarga sakinah mawaddah dan warahmah. Uda doaan lah awak suak lah mah, doa-doaan lah sejahtera. Bisuak jan mandakek Uda ka awak. Pacah biko nanti. Ambo ragu samo Uda ni. Ado mano tak ragu. Kok bisa ado bisuak bini Uda dibaok ka konten? Bisa dibaok ka konten lah. Kok dibaok jo Uda tu ndak bisa, yo toh. Ndak, yo, untuak komedi lah, dah. Sekurang-kurangnyo kan untuak komedi. Iyo, bisa lah. Uda dek tampang Uda agak apo step lah. Nah, kan masuak yo, Uda. Uda kameramen kan urang rumah Uda, eh. Home people Uda tibonyo sagalo, eh, home people. Betul lah, sudah, home people. Urang rumah Uda, eh. Rumah, eh, home people, eh. Iyo, bahaso gaulnyo gini, home people, eh. Home people, eh. Iyo, home people Uda kan bisa ado main untuak komedi, ko Jawa, ko kan Uda kameramen. Yo, padang-padang patah kamera. Patah kamera, eh. Kalau terjadi hal yang lain-lain, ko kan itu. Jadi, inyo bisa main, nan kaduo Uda kan bisa lo mancelidiki, yo, kan itu. Jadi, kan mantap, yo. Ah, iyo. Awak kan berpikir positif deh, gitu kan. Mana tahu kan. Iyo dah, awak doaan Uda tu sukses dah bisuak kan, panjang umua, Uda sehat, Uda dapek calon bini yang lai mantap lah, yang lai keibuan, yang lai bakriteria Uda di dalam agama, gitu dah ya. Ah, itu ya, amin. Ah, itu dah. Yo, sebelum tu dah banyak-banyak lah dah solat. Dah ndak, suruah solat Uda lalok. Baa lo carito deh. Ah, alah Uda ni deh. Iyo lah. Iyo. Solat tu emang pantiangnyo, yang pantiang di dunia ko duo. Yang partamo solat, yang kaduo mangaji. Iyo, mangaji dah. Itu nan pantiang, itu yang ka baok ka akhirat ni dah. Iyo. Jadi nanti tu karajo Uda baa ni ko dah? Oh, kama dah nio ka masuak karajo tu. Danga-danga patang Uda lah masuak di apo nak, di perusahaan ten deh. Baa aja. Ah, itu lah sampai tahap terakhir dah. Tunggu pemanggilan, Pemanggilan kama dah? Ka Lambaka atau ka situ dah? Ndak, ka pemanggilan. Pemanggilan untuak ka masuak karajo deh lah. Eh, pemanggilan karajo dah, ya. Insya Allah, awak lah manunggu dari bulan April 2019. April 2019. Oh, jauah lamo tu dah. Lah lamo dah, insya Allah, sampai kini lah tahun 2020 tu dah. Dia alun dipanggia. Alun dipanggia dah, ya. Ah, lagi ni lagu dah. Hilang kau dah. Ah, itu dah hilang lah. Yo, nan awak mungkin yo samo konten kreator yo samo sukses ndak yo. Amin. Amin, amin. Yo, dan terus dukung dah samo konten kreator, kita harus saling mendukung, ya, ya, saling mendukung. Dan untuk merit tu saling mendukung pulo dah, eh. Eh, ndak lah. Eh, yo, ndak. Kalau dah merit, jan saling mendukung lah. Saling mamandoan lah, jo lah dah. Jan lah mendukung. Yo, ma tahu, wak samo-samo buek konten, ma tahu gitu. Insya Allah nanti ado ya. Kawan home people dah, eh. Eh, betul, home people. Wak, eh. Ah, jadi biko kan bisa lo. Kalau ndak, yo dah cari ndak. Awak biko kan ka buek komedi lo, misalnyo. Iyo. Yo, ma tahu.